新神戸に停まります。インターネットご利用についてご案内いたします。インターネット接続サービスは新大阪までのご利用となります。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Shin Osaka. Passengers going to the Tokaido and subway lines, please change trains here at Shin Osaka. Thank you for using the wireless internet connection service on this train. Please be advised that this service will no longer be available after departing Shin Osaka.